Wnes I penderfynu cwblhau Prentisiaeth yn dwyieithog gan roedd yn wedi cwblhau fy addysg hyd at hynny trwy gyfrwng Cymraeg. Byddwn yn annog unrhyw un i cwblhau Prentisiaeth trwy'r gyfrwng Cymraeg gan dwi'n meddwl mae yn cryfhau eich cyfleoedd yn y lle gwaith. Mae'n bwysig bod ni'n gallu'r helpu datblygu sgiliau ieuenctid. Dyw mynd i'r coleg neu prifysgol ddim yn siwto pawb, felly mae hwn yn rhoi cyfle da iddyn nhw cael y sgiliau sydd eisiau i cael eu cyfleogi. Mae Prentis yn gallu cynhyddu'r gweithle, yn aml maen nhw'n dod mewn â syniadau newydd a gall helpu tyfu y cwmni. Byddwn i gweud roedd cwblhau Prentisiaeth wedi cynorthwyo fi yn datblygu sgiliau newydd, a mae hwn wedi galluogi fi i defnyddio a trosglwyddo sgiliau yma yn fy swydd personol a i cynorthwyo fi i cyrraedd lle rwyf wedi cyrraedd ar hyn o bryd yn fy gyrfa.